ag-reuse tayo, bumasit ti basura. Tilang umay pick upen iti taga City Engineering Office nga iso iti collecting arm tayo is the residual waste. Anat residual waste? Awam pulos ti pakausaran yan. So, in fairness to Lawagenyos, through the help of the barangay officials, through the ABC Apo, nag-TED tayo iti education campaign, nga magtultuloy latang educate tayo, lalo ket adu iti na dumaduma nga tattao from other places nga umayag na ditoy, ag-migrate, gapu ka digiti businesses, gapu ka digiti housing projects tayo. So, DJ Apo talaga, ag house to house da, at digiti materials ngit itet tayo, then, aware dan, ag segregate da. Te kung nadan, te lang summit na sa dutihang ag segregaten Apo. So, nga kitan tayo basit, han nga nabangsit, nga agar-aruyot iti basura tayo, no may kolektar, te taga City Engineering Office tayo Apo. Aya. So, makitain tayo Apo nga, ag-segregate tayo, ag-reduce, reuse, recycle tayo. Hantay nagpo-food waste na po, ta isut bumangsit, isut ageges. Sayang, iti kwarta no, mapanmet lang, dete, makan. Amo yu, iti ubing tayo ket, iti lulola tayo ket no kano, ibeleng mo tamakang ket, agsangsangit, dete inapoy, aya. Nga maibeleng. So, kitain tayo Apo nga, hantay ngo nga agibelbeleng iti makan. Iyan tawag dito, ipantay iti refrigerator, kanin tayo, hantay aglutluto ti nakadadoon, yung tamasay-sayang, kasi mabalin met Apo nga ipakanti pusa, ti aso, ken anaman nga dingwen. So, again, gababaen iti baro nga administrasyon, ti Alisto Asenso Progreso, mesa kadigiti trust niya Apo Mayor James Brian Alcid Apo iti iget nga panag-segregate ken iget nga pinag-collect iti basura. So katulungan da kayo Apo nang nangruna digiti nagagaget nga barangay officials tayo talagamet nga isuda Apo iti dakkel nga nakikooperar, tumultulong ken ammo mangipat patupad deti RA 9003 deti ken deti Plan Dalus Code wenno deti New Comprehensive Environmental Code of Lawag City. So Apo ag-segregate tayo, kakani may baba ag-segregate tayo, ag-reduce, reuse, recycle tayo. Bumanglo iti aglawlaw tayo, maawanan tayo iti sakit, awan iti agkaidawara nga basura, ken napimpintas metlaeng Apo iti aglawlaw tayo.